Yan guys. Oh. Charge may battery sa truck guys. Wala may charger. Ang gigamit, welding machine. Oh. Tingnan nyo lang. Yan. Oh. Yan guys. Oh. Welding machine yan. Bali sa kauras. Repat yun eh. Testingan ng kamay kurente o Oo. kurente mo sa kamay. Tingnan nyo guys, oh. 16 yan guys, oh. Yan, legit po yan. Saan kayo makahanap? Yan. Yan guys. Thanks for watching guys. Oh, tingnan nyo, gumagalaw yung solution sa loob. Yan. Sabihin nyo, scam. Oh, hindi yan scam, oh. Yan, oh. Oh, yan ang saksakan, oh. Oh, oh.